Manipuri Wari Pambi Channel na tabiriba pumnamaku amuhana taram noksari ngasisu mayamgi ngaihak pothananabagidamak anauba horror story amakak poduna laksari horror story sigi maming Haudong Amobi horror story sigi writer Kundong Bam Janet Haujik taminarasi mayamgi ngaihak tang pothananabagidamak poduna laksari ba anauba horror story Haudong Amobi Romes hek sanglakpaga magi nupi lehauna isau langkalai to nangna ne koichat chatluni ko uni nasa nupi sinane engon ngang badane aifum safum gam da khangdre nang sukara amta thiamu chalo handagi ni mana picnic chatpu pubide haiduna ne new year gi picnic chaluse haiduna ngangdana dum lairibase masa nupi malemngan bina Mapa Romes hek sanglakpa ubadagi masin paithokhtuna yengningde kaisu uningde na satto haiduna ningai tawduna laikre Mapa Romes na masanupi malemngan bibu kanna themba honari adubu masagi ningaida khangma ngamdraduna New Year numita picnic salhaudrabasu ingkholnungi manising masesinga loinana makoigi singyada laiba pham aduda hayeng Tang mari sida hekta picnic salurasi haibadagi masanupi malemngan bido saurammadagi kharadi ngangna sangnaba yare themba yare mama laihausu wakhal nungaijare makoigi singyada laiba farm aduda picnic chatnabagi thorang loikre Romes koigi farm ado singyada laiba mapana thambiramba lausingi manungda ising maising khara nungaitaba Laupam ama khanduna ham onthokpani farm ado mahakna marakta yengsilli atopa mioy ama nektuna farm adubu senahalli Romes ti sahi hoba New Year numito mamanabu singa athapu mafam amada picnic chattuna New Year pangthoklubani numit adudagi masanupina ningai tawduna makoisu New Year picnic chatsi haiduna ngangduna laklibani masanupigi Harau tayam jaba momonnaba maithong ado ubada mama laihau amadi mapa Romes ngasidi yamna harau jarami Romes na yen thongli aduga laihau amadi kholnungi laisabi masa singaduna ilhau sanam maroi mapang na singba sem sari malemngan bidi angang oibagi hauna sa amadagi amada amuk koichat chattuna langduna nokheduna Mapagi mobile ado lauduna photo kaptuna sanari Romes na ibe ama malemngan bi lao insang se nane singa nase singa lene humoro amta yengulo haiduna hek kawrakpada malemngan bi do harau na nene sise lao thum yengurasi lao insang mule haye babana haiduna makoi lakminai Romes na insang ado khara pothaduna makoida thum yenghan boina mahau tanghalami haure yam haure kaka haiduna mayam langnari ngai matang aduda makoigi farm ga thangnana leiriba sing adomdagi haudong amubi amakhak tapna makhongna masekla makoina chak thongleba mafam adomda umlaklami mado malemngan bina urami mahak haudong aduda munna yengi adudagi haudong manak adomda sangsin khirami Mado Romes na urami Laihau nasa nupi si ang takhamune kaino haudong manak tasang kribsibo haudong ni hadana musil hek muradana adai dagi laiba haudong na tanja sida lam haudong sumale iklak tanamuk to orani hairakpadagi laihau na parap laktuna masanupi malemngan bibu khamni ibe ma lam haudong mali sangkhinu Pana sakchar silaw hayraduna laihau na masanupi malemngan bibu khutchamduna uraklammi laihau na ai de hodong no sibo kidum ki greda mamit lasina lang trik heklang ladana musilek muradana chalo haiduna laitum amani khullaga hodong aduda tharami masanupi malemngan bina mama tawbiruno hairami laihau na laitum amani na thawaduda hodong ado makhongna maseng na amuk singlomda amuk kakhat kre
ꯃꯈꯣꯏ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯍꯧꯔꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯃꯨꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯉ꯭ꯌꯥꯎ ꯉ꯭ꯌꯥꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯣꯡꯂꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯂꯝꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯟꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯅꯥꯝꯃ ꯁꯦꯛꯂꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯔꯣꯃꯦꯁꯅ ꯄꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯕꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯉꯥꯟꯕꯤꯅ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯐꯥꯔꯝꯃꯤ ꯕꯕꯥ ꯇꯥꯟꯕꯤꯒꯅꯨ ꯃꯥꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯂꯝꯅꯤꯌꯦ ꯃꯈꯣꯡꯁꯨ ꯁꯦꯛꯑꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯦ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯦꯟ ꯊꯣꯡꯕ ꯇꯣꯠꯂꯕ ꯆꯥꯛ ꯈꯔ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯧꯔꯒ ꯄꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯍꯧꯗꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯈꯔ ꯊꯥꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯈꯣꯡꯂꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯆꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯉꯥꯟꯕꯤꯗꯤ ꯃꯗꯣ ꯎꯔꯒ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯄꯥ ꯔꯣꯃꯦꯁꯁꯨ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯍꯥꯎꯗꯤ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯗꯨꯕు ꯇꯥꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯁꯤ ꯑꯃꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯉ꯭ꯌꯥꯎ ꯉ꯭ꯌꯥꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯒ ꯆꯩ ꯑꯃꯅ ꯀꯟꯗꯨꯅ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯟꯒꯦ ꯇꯧꯕꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯉꯥꯟꯕꯤ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯈꯥꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯉꯥꯟꯕꯤꯅ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯈꯤꯗꯨꯅ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯗꯨꯕు ꯅꯥꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯦꯛꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯇꯨꯁꯤꯜꯂꯨꯔꯒꯦ ꯃꯕꯨꯛ ꯐꯠꯇꯕ ꯀꯅꯥꯅ ꯅꯨꯡꯅ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯏꯅꯣ ꯍꯥ ꯆꯩꯅ ꯀꯟꯕꯤꯔꯛꯏꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯣꯟ ꯐꯥꯎꯅꯕꯗꯧꯅ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯣꯃꯦꯁꯇꯤ ꯆꯉꯛꯅꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯣ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅ ꯄꯥꯈꯠꯂꯗꯨꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯐꯠꯇꯦ ꯃꯁꯦ ꯂꯝ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ ꯍꯧꯗꯣꯡꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯥꯅꯅꯦ ꯈꯣꯠꯈ꯭ꯔꯒ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯆꯤꯛꯈ꯭ꯔꯗꯤꯅꯦ ꯌꯥꯝ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯊꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯠꯁꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯧꯗꯣꯡꯗꯣ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯣ ꯆꯠꯍꯟꯈꯣꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯈꯩ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯗꯨꯕు ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯄꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯇꯩꯅꯗꯤ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯗꯨꯕు ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯥꯎꯅꯔꯤ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯔꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯛ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯂꯪꯂꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯃꯥꯂꯦꯝꯉꯥꯟꯕꯤꯅꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯨꯔꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯖꯩ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯄꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯄꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯕꯕꯥ ꯍꯧꯗꯣꯡꯁꯦ ꯃꯀꯣꯛ ꯅꯥꯝꯃꯁꯦ ꯁꯦꯛꯑꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯝꯃꯒꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯔꯒ ꯃꯈꯣꯡ ꯀꯥꯁꯦ ꯐꯖꯅ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯒꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯑꯍꯥꯎ ꯑꯍꯥꯎ ꯄꯤꯖꯔꯒ ꯊꯝꯃꯨꯔꯁꯦꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯖꯔꯒꯦꯕ ꯀꯣ ꯕꯕꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯃꯄꯥ ꯔꯣꯃꯦꯁꯇꯣ ꯆꯉꯛ ꯃꯥꯏꯉꯛꯅꯅ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯂꯩꯍꯥꯎꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅ ꯐꯠꯇꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯐꯠꯇꯦ ꯂꯝ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯕꯐꯠꯇꯦ ꯊꯅꯝꯃꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯣꯟꯅ ꯊꯣꯏꯅ ꯀꯞꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯕꯗꯒꯤ ꯀꯣꯟꯅꯊꯪꯗꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯍꯥꯎꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯤꯛꯅꯤꯛ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯉꯥꯟꯕꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯕꯤꯔꯛꯂꯦ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯊꯑꯣꯏꯅꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯄꯤꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯉꯥꯟꯕꯤꯅ ꯃꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯅꯕ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯦꯛꯂꯝꯕ ꯈꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯐꯔꯦ ꯈꯣꯡꯁꯨ ꯁꯦꯛꯈꯤꯗꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯂꯦꯝꯉꯥꯟꯕꯤꯒ ꯂꯥꯛꯅ ꯐꯥꯅ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕꯗꯣ ꯎꯔꯒ ꯃꯄꯥ ꯔꯣꯃꯦꯁꯇꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯍꯥꯎꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯆꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯀꯤꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯍꯞꯇꯥꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯣꯡꯃ ꯂꯩꯍꯥꯎꯒꯤ ꯃꯃꯪꯗ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯂꯣꯏꯔꯤꯕ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯃꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯝꯊꯤꯕꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯂꯧꯔꯛꯇꯨꯅ ꯇꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯉꯛꯁꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯊꯕꯥꯛ ꯍꯣꯒꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯁꯥꯗꯣꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕు ꯃꯆꯦꯠ ꯆꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯏꯁꯨ ꯊꯛꯂꯝꯕꯗꯣ ꯎꯔꯨꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯪꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯔꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯦ ꯔꯣꯃꯦꯁꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯪꯕꯗ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯑꯗꯣ
masado humang ipapakana sanupidi hairakpada makoigi nakanda thariba kangthol aduda ningaidana tumlibi masanupi bu urami sanupidi tumli kaino kaidorage nangbo kay mangmanglurage as ayam na tamthiba ngaitaba mangamanglure si hairaga mahak kablakklami Romesh na as mang haibasidi mangni wakalda khanbado taibung panda ikoin khanbo wakalado mangda adumak urakbani yamni hen su khanjilunoda hairaduna numituma aukre laihauna masanupi laitaba matam amada udogado farami adudagi bora khaw amada hapchillaga lona pukhiduna torel wangmada chatkhraga labuk taba lambi adomda amuk koine satkhraga labuk lomda hawdongado hadoklamni aduga tumina amuk mahak yumda halaklamni masanupi malem nganbina yumda halaklabada mahakki hawdong amubi adubu koithi thiraklamni mamana sukhangda sana hawdong adubu tawsinarami adubu hawdong ado lagre masanupi ado yamna kaplamni asumna numit ado hawkre mathang numitki numidangdaidi makoigi yum adugi akoibada hawdong khongba hawdong singnaba makol kaya tattana taba hawraklamni koigi din mathaktasu hawdongna lakna fana tawduna sanaba amadi kanna sienba hawdongna kappa amadi signabagi makol tattana taba duda makoi ayung ngase ningthi ningaina tumba yaraktre thangi numitasu laihauna numidangi sak khongningai mahidoke haiduna maninglomda prap thorakpada mahangna langthokluba hawdong amubi ado chap leptuna mangonda munna yengduna leirambado urubada laihaw khangprek khangki jumdo adaida fat haijilamlaga prap changaktuna hongado lonsenduna mahak chaksangda mu chak khongki numit adumaki numidang thenglaba matamatuda laihaw numi kap thorakpada mahakki masanupina mam kanana koigi amubi bu purino kanana pubirino kanana pubirino haibata bada laihawna puk hogatuna masanupigi pamungda yeng thoraklamni matamatuda masanupi ado pamungda leiramde pudakta Romesh hawdokuna sanupi pamungda tumde haiduna thirakpadadi koigi thongjaw ado hangdokuna leiribado uramni prap mapalda thorakpadadi sumang matonda famduna hawdong amubi aduga sanupi malem nganbiga sumang matonda amambaduda sanaduna leiribado uramni Romesh ka laihawga thorakpa ubadagi hawdong ado kanna khongamlaga senkhre masanupi malem nganbina amubi ngaiko haiduna kaptuna laihawki masanupi adubu imungda pusilaklaga masanupi adubu kappa themlamni laihawna yamna sauraduna hairaki asida thokani si tawni haiduna aina hawdong ase yumda porakumsi porakloisi haiduna kanna haijabani nakoigi napana sana yamandaduna se yumda porakpadagi kari thoklese masanupi se mamang mahada idanatana numidangda fawba thoklaga hawdong kawduna sanayadana se fai su khangde pate su khangde yamna thuna ne maibira matanaragane yengthoktaba yaroiko ai pangjingda singai ko tawri matawse haiduna mapuroiba Romeshta warauna haijara tanja adumaktada makoigi din mathakta hawdong chiknaba amuk horakle Romeshto sawankhiduna nang leiramo hawdong chingsangta taluge hairaga mapanda thokkirami adudagi mahakna sumangdagi nunga makhullaga makoigi din mathak aduda wadong launa tharami matamatuda Romeshta ubada mahak khangprek khanglamni chauraba hawdong amubi hawdong taramuk yum mathak aduda ngangduna leibado mahak urami adudagi hawdong sing aduna sauna ngangladuna yum mathak adudagi loina songthanarakle aduga Romesh tamna prap changsinaraklami Romesh to pudakta yum manungda khangchen silaklamni aduga hongado gamlauna tuna tingzalamni aduga mahakna laihawda hawdong amata nati anita nati chaokraba hawdong taramukni hawdong amubi ngagta
haina paudamlamni laihaudo hanadagi khara kiduna leibaga mahak masado umang kanglakle karinu tawribasibo aikoi da handak tawribo matawsibo khanduna hey shor aikoi bu kanbiu ko haiduna lining duna laikre numit adumasu asum haukre mathangi numit ki nongyai matung salakpa adoidani yamna thenglaba matam aduda Ramesh mit khangching singlaklamni mahakna mit singlakpibado haudong mayam ama siknaba khanabagi konjil singado tabadani mapanda kanagumbi nupi amana kanbina naba kana lauribado Ramesh taramni kaino haudong siknabadagi hendolaktuna handakti haudong makholdena tana migi konjil chuyaurkle khanduna matonta tuminna khamduna mahak masado ipa pakhanna lerami adudagi mahakna leihau gi konjin sumali mapanda lauri base khanduna leihau haiduna haudoraklami kupliba phiedo angdokuna yelubadadi haijop kupliba phirol adu khakta oirami manungdadi leihau leramdre hayubado hangdokuna yelubada leihau leramdrabada Rameshna mahakki masanupi aduba mu yengaklami masanupi adudi ningaiduna tumli Rameshna khatpaga saulingbaga iroinana mahakki lukumda ngaduna leiriba lauri thangado paikhalaklamni aduga lauri thangado pairaga mapanda thoraklami thongadusu hangdokuna lerami Rameshna mira laira hekta yantharage khanduna hangado makutta chetna paiduna mapanda thorakpada makoigi sumangi nakalda jendem parengama tharibudugi mayada haudong amubi mayam ama yomsinduna setuna charibado uraklami leihau leiramdaba duga mahakna uriba sakam aduga Ramesh mahak swai laukre adudagi prap chensin khiduna kanna lauraduna leiriba haudong mayam ado tamna ama anitang oirabasu taklage matagum lauri thang aduna haitharaklami ayo ima haina amuktang khanglau laurakpa khonjel ado tabada amukka hena Ramesh swai laukre mani khonjel ado leihaugi khonjelni Ramesh angaubugi mataugum leihau kauraduna yum manungda amuk chenselaklammi adudagi mahakna maikhet puthoraktuna mai khelami hakna thangna yaluribado mira natragana laira natragana haudongdara haibado khangnanabagi damak maikhet adu khelakpa matamdadi itana ungang-ngangladuna mari sentharaduna leihaugi thawai yaudraba hakchang aduna taduna leibado Rameshna khangu urami Ramesh amuktang leihau haina lauramlaga mahaksu wanthakre Rameshna gyan tarakpada mahak sumang aduda leihaugi manakta tumnuna lerami haugalakpada leihaugi thawai yaudraba hakchang adudi ikhenglakta adumak taduna leiribado amuksu urami sangsinduna upai leitana leihaubu konduna kaptuna nongan mufawwa leihaubu kauduna umak lerami nongan thoraklabada leikai miyamna haugadaraklabada haudau ado hangnaraklabada adudagi mahakku matu hatpani haiduna mahakki leikaigi miyamna mahakki nupigi mapamgi mising lakringai mangoinana pulista thaidokhiramni pulista sinakhiramni adudagi leihaugi imung manunggi miyoising lakuna Rameshki yumado thugairamni piklebi masarupi malemnganbi uduna sanakre Ramesh jelde laikre miyamna mahakku matu hatpa nupani matu hatpa minungsi khangdaba nupani haiduna ngangnaba natana thokiba thodok adugi asengba waridi kananasu khangde aduga Rameshki thamoida mahakna leihaubu nungsijabadi ngasi phawba lengdana dumak leiri mahak ngasi su jelda leina leihaugi wakhalda leihau amuk mahakki manakta halakini masanupi malemnganbiga makoi punna amuk picnic chatminakini haiduna rel manungda leiriba hadok kayada ngasi su wari liduna leihauri